Obras ne'e pasaporte hamutuk 700 tona Timor, hodi responde ba situasaun urjénsia. Atu halo loos katak pasaporte pilotu ba teste ne'ebé maka haruka ona mai, 700 de'it. Ida-ne'e mak nomor loloos ne'ebé mak atu konfirma ba ita-boot sira katak 700 maka ami simu no